Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгин өссө биир пиэрмэригэр тиийэбит. Варвара уонна Михаил Дүпсүнтэн 6 километр тэйиччи сытар Ампаардаах сайылыгар кыстаан олороллор. Манна уот ситимэ, интернет, сибээс барыта баар. Аҕа уонча сүөһүлээхтэр, ол иһиттэн отуттан тахсата ыанар ынах. Ийэлээх аҕатын кытта тэҥҥэ кыыстара, кып-кыра киһи хотон иһигэр дьиэтин курдук сылдьар. Инники фермербит сылдьар. Сахалина. Сахалина, привет! Бу дьонун сүһүйтэллэр да? Аха, урут сүһүйтэллэр этэ. Тоскулаһа дьон сүһүгө бачытахха этим. То дьоннорум хоҕотох кыыс Айа, маана таах кыстара дьэ. Барбаттар этэ. Онтон эти сүрбэ биир сыллаах ол граҥҥа, та үс сыл граҥҥа кирсе хатаабытым. Онтон үс сылыгар уже ылбытым. Онно Это вынужденно уже манна кадар булаам дии. То ол ол бириэмэҕэ Мишаны кытта билсибитим. Онно Ыал буолан. Аха, Миша бараммыт сүөһүнү элбэтиэххэ диэн. Ээ. Уруккатта отто сүөһүгэ сыһыаннаах. Отон Мишаны көрсүбэтэҕин Миша сүөһүнү элбэтиэххэ диэбэтэ буоллар хотоҥҥо дьон буоҕата диэх. Лаадьы, онну курдук буолан. Мен бэйэм хатаска олоп. Ээ, уонна манна. Манна бу көтүөттэн кэлэн. Оччоҕуна бу Дүпсүн нэһилиэгэр бу биир фермери бэлэхтээбит уол эн буллаҕан дьэ. Мен буллаҕым. Эн бэйэн сүөһүгэ сыстаҕаскын. Мин оҕо ортохпуна дьоннорум та оҕо ортохпуна хайдылар этэ, иитэллэр этэ. Онно ол примерно сэттис кылааска диэли ынах ыан кэллэҕим дии. Варвараны кытары ыал буолан баран билсэн бараҥҥын тохчитин сүөһүбүтүн элбэтиэххэ диэтин. Хо, бастаан буллаҕына туох диэн этэ. Маны сүөһүлүнүөм эрэ диэмин кэлбэтэх булаан дьоно. Маша манык ынах ииттээри иин кэлбэтэх манна. Та дьонун кытта эрэ билсэ кэлбитим. Варвара дьонун кытта диэ. Аны кэлбитэр буоллаҕына бараат эллэр баһол хасара төбөҕүн бу сүөһүгүн ылаҥын бэйэн ииттиэхин баҕарбаккын да төбөҕүт хайаан быйыл хайдаар гынан биһи кырыйдыбыт хооххунан дьэ. Көрөр туохпут суох, кыахпыт суох диэн. Ону мен санаатым, хаддар бэйэбит ол хайдах хайыырбыт буолла эн диэммин. Ханна хайыырбыт буолла, хайдах хайыырбыт буолла диэн. Токуйдаатым онтон Онтон дьоннортон тимиргэ диэн ынах ылбыппыт. Ча ча иттен көрүөххэ диэн буолла. Ылабыт ча һэм бир хайыкка. Буруолан көрүөххэ диэн. Онно ыламмыт ча аҕыйах төбөнү ылан бараммыт чэлбэтиэххэ Хаддаара диэн. Хин табыллар эбит диэҥ да? Аа, то табыллыахча эбит диэбит. Оннуттан оннук хаалаан киирэн бардахпыт. Эн инньэ сүөһүбүтүн көрүм хайыахха диэбэтэ буоллар Варвара атыыһыт маҕаһыннан эрэ олоруо эбит. Маҕаһыннаах атыыда ол иннитэ? Отто куоракка барда. Эрдэ олох вообще китинчэ уоһуттаҕа уон аҕыска диэки. Ээ. Билбэтим дьэ туох идэтинэн барара толлар онно миҥин көссөн хайа хайыха диэбэтаан боллар. Сүөһү иитиэххэ диэбэтаан боллар диэбэтаан боллар. Тугуна хайыата туох. Хим бир дьылга хааммыт хим бир хайыр буладит. Көсүннэр этэ я. Варваралаах Михаил сүөһү ииттэн пиэрмэр буолбуттара алта сыл буолбут. 2021 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн ыытыллар дьиэ кэргэнинэн ынах сүөһүнү иитии диэн граҥҥа кыттан, конкурсу ааһан, үп-харчы ылан хотон туттубуттар. Быйыл 60 тонна үүтү туттарарга дуогабардаахтар. Онто бу наһаа нырык куркалаах этим муну уоллаҕым айката бэп Мен буллаҕына бу тугун хайаатым ээ. Бу сааҕа маннык үчүгэй да? Үчүгэй аха. Да? Ээ, кыыспыт көр. Баран эрэллэр диэн кини эмиэ кэннибититтэн бачча. Тугунан саах таһаараҕыный? Трактордааххын да? Аух, бардым тачканы илиинэ. Хасса да алта тачка Оттон айкатын айка, ну хадах тыгына кыах оохпо. Манна мунньулла аллаҕына баасы аныр келбэх болар. Хасса да алта тачканы таһаарабын. Онтон эбикке тахаммын, эбик кэннэ тахаммын үс төрт тачканы таһаарабын. Уонна киэһэ тахаммын эмиэ алта тачканы таһаарабын. Чоҕуну хаһыйда, 15 тачка. Оннук курдук, 15, 16. Тохоргор. Күнү быһа сааҕа кытары охсуһан тахсар эбиккин бу. Аа, түрге. Түгэн та, аа, түгэн. Түгэн хаада хан хапсанаха түгэн таара. Оттон бу техники саакы ким илдьэли? Мин дьэбин. Мин дьэбин, мин аҕалабын. Манна үөрэнэ аалбыт. Бire олох оҕордаҕыттан манна хайааммыт. Бэйэбитин кытта тэҥҥэ сылдьаһытынара. Олох хотоҥҥо бара буолуут таһара таҥаһын ыйар. Манна оло бассабын диэн. Ээ бу кини хотоҥҥо кэтэр таҥаһа диэн. Аха. Эрдэ ойбоннорбун түгүнүк гынардым эһэ. Онно буллаҕына бу кыракый бороосколорбун эмиэ онно оһаҕана ыытар этим. Ону тиэннэ түһэн кэлэллэр. Бастаан инчэҕэй. Или олох батыһар этим. Баран хайаан даҕаны кинилэри манаа хайаан били түһээн батыннар диэн. Онтон буллаҕа билигин уһун синньигэс маннык хорууда курдук. Дьэ маннык алта метрин ыламмын хайааһабын. Дружбанан эрбэ. Хото хороҕор дружбанан хороҕор аньыынан бэйэм барааһааччы. Маннык курдук гыннаран бараммын бу нахтабын бара тыытааһын. Оччо бары дуоһуйа били өр кэтэһиннэ турбатта били түгүнүккэ биир туох оҕус курдук оҕус киирэ аллаҕына анарааҥыларын тэйэ алма туралар чугаһаабаттар. Туо тоҥо алаллар диэбит курдук. Оччо ол маннык уһун хоруду курдукка бу балар да түспэттэрэ буолуо. Оох түспэттэр ба. Маннык гыннаран бараммын ол түгэҕэр ыламмын биир сиринэн тэһээбин. Кыратык. Оччо барыта уута хаммит таһаара турар. Ол хоруутун. Ол иһин онно аллара иһирдьэ түһэ абатынар диэммин күлгэ. Мууһун маннык ханаап хоруду курдук Хору хастаҕын диэн. аа ол хаһан бараммын Муус төһөр халыҥнаах бо. Аа. Курдук. Да, наһаа дириҥ гына хатаабаппын. Маннык иҥ буллаҕына хэп буолар. Өссө топ лайфхактааххына. Өссө дьэ. Кыһалҕа киһини Бу үөрэтэр буоллаҕа. бу бар. Лайфхак. Аха. Бу Потом, э, а, түннүк. бу түннүк. Хэп бу буоллаҕына түннүктэн бири бастаан эрэйи көрөммүн кып-кыра түннүктээтим. Бири дьону үтүктэммин. Маннык эрэ. Наһаа тымныы киириэ диэн. Хайыы-хайыы киллэрэ-киллэрэ дьэ. Барыта ырыһыакка диэли үс чаас курдук барар. Ууй, дьиэ тутабытаан. Олох. Аа, ону бири таһдьааттан киллэрэр буолан, ону хайдах от түбэһэриттэ. Ону ол таһдьа ыһыаҕан киллэрэн манна тарҕатаан ба. Урулуонна манна киллэрэн түгүнүктээһин. Э, оччоҕуна манан урулуона иҥээһэ. Урулуонна манна киллэрэн баран манна ыһып. Аайах мүнтэлэх. Кытчыр бэккэ такуйдаабыккын дьэ. Бу өттө сүрдээх киэҥ эбитчи. Бутта улахан оҕус гына хатааппы били. Урулуон киирэрие хайыы тахсарга. Дьон, а, дьон кини хинньиэс паай ол иһин били киһи бэйэтэр сылдьар диэбиккит ону кыракый ааннар бу. Ону көрөрдөр маны кыракый эрэ ааннар. Таска ыһыһалар ол аҕыйах сүөһүгэ чаа оннук гыныахха сөп Атаа бу элбэх сүөһүгэ маннык улахан буолар оһугуй. Быйыл хаҥа арыйдыбыт. Ат былырыын курдук буолардылаа дии. Оттон банна кыһын дохуот суох диэн курдук. Ол иһиттэн аһаа. Били ырааҕа бээтиим буола. Ол маҕаһыыҥҥа ханна баарый? Дүпсээҕэ бээтиир. Дүпсээҕэ баар дии. Туга тылыгыты продукта булur? Продукта. Эппитин аспытын атылыбыт. Баша өссө кэҥэттээри диэ курдук. Полуфабрикат игин барабыт. Эппитин игин атыыга барара туох оҕус эрэйдээх оҕус диэ курдук элбэх баай сүөһүлэр булаадьы сылаайы. Ол иһин эппитин эрийэммит, хайааммыт ити. Да, переработкалаатаххына эрэ Оннук арыныхпытын баарабын бэбитер. Дүпсээҕэ оннук гыныхпытын баарабыт. Переработка арыныхпытын баарабыт. Мечтабыт элбэх гынан баранта туора хатанар ани. Инник эрэ диэн бараммыта. Инник қосын барас саха сатаныктаах. Оборудование то интернетке көрөбүт. Онор сыана диэби курдук. Тон үһэттэн көмө көрдүө дибит диэби курдук. Оттон аны эһиэхэ кыракый соҕус мощностах наада буолуо. Наһаа улахан наада оҕо буолуо. Дии? Оттон онно хеп хептээх оҕус наада. Ата блин илиинэн оҥороммут отто дүпсээҕэ атылыыбыт. Бу паапалара хара Аха, паапалара хара. Хаһан төрөөбүтүй? Хаама бастакы ити төрөөбүтэ. Ити Ый болла. Ох, ый кыйба. Ый кыйбат курдук. Ээ, кэллэ кис. Илиитин ыстата сылдьыбыта. Эмтэрэ турар. Ол иһин олох чугаһаабат буолбут. Ата оҕо дьон атаҕа ньим баата эмтэрэ. Маннык турар. Күлэ-күлэ турар. Чэ. То. Оппут тя. Оппут. Уонна туох диэн ыйытаары ити сыл сыл тахсар оппутун бэйэҕит булунаҕыт да? Бэйэ булунубут Ото би оппут быйыл онтон мантан диэ курдук тардыһан бу ол иһин сүөһүлэрбин кыратык аҕайатаан хайаан дьигинэн инни гына уктар. Сирим барым бар. Техникам ох мия. Ону улаҕана бу күһүн хайааммын дьонтон ааттаһан Техникалар ыстын. Олох бары оттоон бүппүттэрин кэннэ инде оннук уласаммын. Та бу дьоммутуттан. Биһонтон бүтүн кэннэ лаарын диэн. Ону ол кэтэһэн манаһан уже оттуга да бүтэр буоллаҕа. На, ону ол бүппүтүн кэннэ тя бүппүттэрин кэннэ оннук уласаммын тиийэммин тя оттоон. Онно төһө төһө тиийэрин оттоон бараммын та хаар түһээбит. Техникан суохта. Мах. Бидде трактору. Мах, бидде трактору мах. Ала хайдах эрэ фантастика курдук бутта. Баччан бах диэхи сиэһини хайдах кини техниката хуох. Дьэ, дьон дьон соһуйар ол иһин иста. Хадда үнүк Хаатар биир тыраахтардаах буолтаатым бакуһаан дииллэр. Ата оннук курдук Хай ха саҕалыам иннинэ сайын да үүрэр диэбит курдук. Мин саҕалыам иннинэ бастаан билигин техникалаах арытыйаттым. Эдде дьигинэн баар этэ. Хаҥа тыраахтардаах лизинтан быппыт кредит. Оннук оппуллаҕына туоҕа мотора заводской дефект түбэһэҕиммит. Икки түннэн хайаҕас тэбээспитэ. Били туоҕа Клапана түһэр. Хайаҕас булаабыта, онтон ол кредитэ төһө эрэ мунньуллаабыта. Это биһи уже сүүрбэтин кэннэ Бракованнайга тоҕо төлүөхтээхпитий диэн хатаан хатаан төлөөбөппүт диэн бүттэ төлөөбөп. Оннук курдук короче хайаан хаалар онно экспертиза кэтэһэбит, экспертизалар кэлэн быһаараллар, быһаараннар туох оҥороллор. Брак диэн да бээлэр этэллэр. Уонна Руслаҥҥа хайыыллар, Руслан маҕаһыынтан хайаан диэн. Атастаһыннарын иин диэн да? То төһөтүн эрэ ча төлөттөрүн диэбит курдук хайаан диэн. Или моторун хайдаары гынан диэн. Ону Руслан Еремеевичка зону сылдьыыппыт. Руслан Еремеевич буоллаҕына ол мин көрбөппүн диэ билбэппин баа диир оннук туох балаабыт баҕар туохтан газовозкай дефект батаабыла диэбит курдук Итого хайдах түмүктэннэй тракторгытын кэлэн тутан дьыбардылар да? Инде барбыт. Кимнээх лизиннэр? Лизиннэр. Уонна Иэһин төлөөбөтүгүт диэн иэһин сотугар тутан дьыбар. Аха. Онон куһаҕан да трактор оҕо Онон биир да трактор оҕо Ити хас сыллаахха дьыбарбыттар Хас сыллаахата? Мата. Үбэ иккигэ үбэскэ. Иккигэ диэ. Ыраахха да эбиппит Ото қадырын ха хомолтолоох. Мин кытта итинник ким даҕаны ник тракторын иин кэлэн ылбыт иин диэн хоп буоллаҕа дии. Ону хайдар иһиэхэ. Onun трактор оҕалаалдык диэктик. Отон дьонум билигин хайыллар. Уларсыннахпа олорсаллар. Онно бигитирэ тубайым. Дьонун уларсаллар, ол баһын бир дьон киэнэ дьон киэнэ буоллаа дии. Олор буоллаҕына бастаан бэйэлэрин үлэрин бүтэрэн баран биирдэ буоллаҕа дии. Онно. Ол иһин бу быйыл хойуппаттаат. Дьигин элбэх пай дьигин элбэтиэхтээтимэ быйыл. Өссө оо олох түгэҕэр диэли оҥорон онно олох барытын төбөбүн онно ол тугар диэли түгэҕэр диэли оҥоруохтаатым. Миэстэ баар диибит. Миэстэ баарым баар. Отум тиийбэт. Ол иһин лохаам үүттээхтэрбин, туохтарбын хааллартаан бараммын. Дьонун эмиэ элбэх сүһэлээхтэр да бар бара. Аhaa, туттан тахха. Төбө. Туттан тахса диэн. Оччоҕуна билигин эһиэхэ хаамай хүрүн кыһалҕаҕыт техника бит. Техника. Ата быйыл сухааттан ити көрдөһөбүт оттон. Быйыл отто көмөлөһөллөрө эбитэ буоллар. Көмөлөһөллөрө буоллар, олар сир баулабыт. Даас элбэттиэм, кэҥэттиэм этэ диэмин хандара хайыы. О, хатыры техниката хоохчен наһаа үрдээх эбитчи. Онно сөтөрдүс сыллара. О, кыыспыт тугара гынар. Кыыспыт да муус булбут пахалах. Муус булбут пахалах. Муус. Аа, муус, муус буллубут таҕана паха бүттүүт. Хайдыри да мууһуна. Сен киэр. Ээ, Ол иһин. Аа, бile о дьон постоянно не буолааччыбытта. Киһи дьон ара Коската сардан даҕа. Элбэхтэ тимиргэ хастыбытым ээ. Оһойда. Бу ампаардаах сиригэр дьиэ-уот хотон тутуллан, манна сылы эргиччи ынах сүөһү маҥырыыр, оҕо аймах күлэр-үөрэр. Михаил тутууга үлэлээбит буолан, бииртэн биир хаһаайыстыбаҕа наадалаах объект тутуллан иһэр. Бу буоллаҕа дии, кимтэн да тутулуга суох көҥүл тыына. Бастакы баша быння балаҕаҥҥа олорбута. Олорбуппут. Ха, маны баша ламуу сиин баҕатаннара. Хас таһыл оттуллубатах Балаҕаҥҥа кэлэммит. Инчэҕэй. Үс инчэҕэйгэ киирэн Мин оскуоланы бүтэрэн бараммын куоракка сүбэ аһылы быһалардаҕым дьэ. Аха, онтон Мишаны кытта билсэн бараммыт оттон манна сүөһүлэрбитин дьонтон Сүөһүбүтүн көрө кэллибит сүөһүбүтүн аҕыйах сүөһүлээҕиттик буллаа дьонтон элбэтиэххэ диэн Дүссээлэртэн түбүлү кырдьаҕастартан тимиргэ ылбыппыт. Это сылаайа тимиргэ биэрэллэр сылаайалабыт диэбит. Тимир диэн тугуй диэн? Тимир диэн Биир сүөһүнү холоро биэрэллэр уонна эһиилги сылыгар этинэн алаллар ол биир сүөһүлэргэ. Кэнники биллим эти тимир диэн хап. Тимир диэн манна это быһаарыыта элбэх баайа хайдах кэпсэтэргиттэн баҕала дьону кытта хап. Например, маннык тимирдэр эмиэ бааллар. Бу сүөһүнү ыллым. Уонна бу үс сылынан бу сүөһү бу, бу маннык же туруктаах ол ылбыт сүөһүм курдук ыламмын киниэхэ биэрэр төптөрү биэрэр. Ол сүөһү ол сүөһү ол сүөһү оҕотун игин диэн. А, типа оннук курдук, Только улаатынар ону жыгына хайдарынаҕа. Оннук хаастааҕын. Или була үһү ыллын, уонна үс сыл тухары идэһэ биэрэҕин. Үс сыл тухары, например, идэһэ биэрэбин диэн курдук. Чэ, итинник дуогабардаһан, дуогабардаһан кэпсэтиини тимир дииллэр. Аһаа, тимир дииллэр. Ата манна тимир дииллэр эбит. Мен хаҥардыы кэлэммин да биллэ. Туох тимирин этэллэри хайда туох элбэх тимирдээхтэри буолаллар диэхпин. Дьэ. Варвара, ол аата эн итинник условияттан бу Михаилын аһа сөбүлүүр буолаҥҥын, да? Михаил Оһортаайа тохтобут. Оннук эбит дии. Курдук. Балаҕаҥҥа олорон саҕалаатыгыт да, онтон билигин олорор дьиэ туттан, хотоннонон да, күрүө-хаһаа бөҕө хатыры мин мааҕын кэлэн баран, ой, наһаа үчүгэй бааза эбит быттайын дии санаабытым. Аны бэйэҕит илиигитинэн, бэйэҕит кыаххытынан оҥостон иһэргит үчүгэй буолуо дии. Үлэҕит түмүгэ буоллаа дии. Элбэх былааннарык элбэх дьиҥэ. Бу бу буоллаҕына дьиҥинэн үлэһиттэргэ тутуллубут дьиэти. Анараа түөрдээх Балаҕан туттохпутун баар. Балаҕан туттохпутун баар. Аа, бэйэҕит олорор дии. Кыһыннары хайыннары олорор. Бэйэм эрдэ сүбэччэ сыл дьиэ тутуутунан дьарыктаммытым. Ээ, точчоҕуна. Сирбэттэн таха. Аадьы тутаҕын буоллаа. Бэйэтэ же сваркалыыр, бэйэтэ же уһанар дии курдук. Ата тыа сиригэр итинник эрэ киһи бартын сатыыр эрэ киһи бу манныкка скиллэн таккиллэн Аннык. хаһаайыстыба тэринэр буоллаа дии. Дии. Ата онно хаамый түгэ бэҕэр эрэллээх буоллаан дии. Аннык. Ити маҕаһыыҥын продукта кылыыр маҕаһыында. Продукта кыракый соҕус. Быйыл хаҥа. Быйыл хаҥа декабрьга икки ый буолла. Оччоҕуна Эрдэ сыстаҕас буоламмыт. Ата бэйэн атыы эргин өттүгэр үлэлээбитин күлбэһил буолбут киһи буо. Онтукайын тарда сытарда. Көр, онтон да бу оччоҕуна билигин ол ат маҕаһыыннаах буоллаххытына табаар аҕалыыта индиэн эмиэ баар буоллаа дьэ. Ата барда телефон нөҥүө. Аа, аны дьоннор аҕалан биэрэллэр. Аа. Аннан хадар эйигин бэйэтэ тиэнэ тиийэ барар диэн Тиийбэт. Манна хотоҥҥо күнүмээдьэн. Оччоҕуна Бэстээхтэн специально доставкалар бааллар дии. Маннык кыракый Биир уол фургон. наар сылдьар. Нэдиэлэҕэ биирдэ. Онно барытын испииһэгинэ хуруйан ытаҕын дии. Списогынан хуруйан. Отон да бу эдэр дьоннор сынньалаҥҥытын хайдах атаараҕыт, холобура? Почти хүнньаммаппыт да диэбит курдук. Ото оннук курдук буолан тахсар. Хотоҥҥо диэбит курдук. Дии. Киэһэ хаска үлэ чааһа түмүктэнэрий? Сэттэҕэ. Ээ, төһөм эбитчи. Оо, уол бу кэллэ. Тамыйахтар үттэрэ да. Бу кинилэргэ туох үһүрдүн иһэрдэҕитий Варвара? Блин, уже абыракка көспүттэрэ. Ээ. Бурдуктуугут дуу? Бурдуктаан. Ээ. Сылаас. Манна кулах сип-сибиэһэй үүт эбиппит да дии. Оо, сып-сылаас. Ынах үүтүн курдук дии. Оннук курдук сып-сылаас. Киһи бэйэтэ да иһиэн сөп курдук да. Үчүгэйдик уже сосканы иһэллэр да? Иһэллэр. Төрүөхтөрүттэн ийэлэрин Ханныга хатаҕыный? Ийэлэрин тохтуубут, тэйитэбит. Аа, оннук ээ дии. Сайыны быһа били кинилэри эккирэтиспэт курдук. Оннук ээ. Хайын оччоҕуна да олох биир киһи олох отучча ньиирэй байытын аһатыахтаах буоллаҕа дии. Оччоҕуна ньиирэй көрөөччү эмиэ ылаҕыт да? Отолааччыбыт аһаа. А так күҥҥэ китэ аһыыллар һэп, сарсыарда уонна киэһэ. Ынах ыама буола илигинэ аһыыллар. Оҕолору иин киһи үлэҕэ ылыан сөбөбүтэ буолар. Аһаа, оннук курдук. А так туох биэдэрэннэн Аа, сайын улааттахтарына биэдэрэнэн Ол буо дии. онно тэтииктэхпит, ньиирэй аһатар. Тикулаҥ быдьаһа була быдьаһан, аһыам билигин. Ити быдьаһар киһи эрчимнээхтик аһыах быһыылаах. Дии маладьыас. Паапатыгар көмөлөһөр дии көрүҥ. Наһаа Биэрэр, аатта үчүгэйин. Хатар Сахалина тамыйа хаһатааччы буолуоҕа. Хатар үчүгэй баҕайы дии. Тука баайытык аһыыр кини. Биир-икки күн Миша аһатар сөп, төрөөбүттэрин кэнниттэн. Мин олох атаабаппын. Ол кэнниттэн дьэ... Михаил үөрэппитин кэннэ биирдэ дьэ. Үчүгэйдик үөрэппит Михаил олох наһаа үчүгэйдик дохсун кыахтаах баайдык эмэр. Дии? Аны хадыр манна көртурдахха киһи сиһи ыйдьах курдук чи. Ээ, чукырыктар. Бу дьэ аҕайах ылынан эһиэхэ дьэ бу билэппиккэ дылы үс-түөрт сыл кинилэри иитэҕин, онтон эйиэхэ биирдэ да дохуот биэрээхтииллэр. Дии? Аны дьэ кинилэри үчүгэйдик иитиэххин. Атыырдар идэһэҕэ бараллар. Тыһылар хаалар, тыһы хаалар. Осонон этэллэр да бу тамыйаҕы үчүгэй сүөһү оҥостуоххун баара буоллаххына, олох кырырдаҕар тамыйаҕар үчүгэйдик аһатыахтааххын дииллэр. Ээ бүппүтэ. Наһаа түкэйдик олох үөрэ сылдьар киһи диибин. Наһаа үчүгэйдик үөрэр диибин аны ким этэр Валентина папата эмиэ инник үөрэ сылдьар ээ диир. Аны Михаилы көрөбүт кырдьык олох наар үөрэ сылдьар. Сирэйдэриттэн мишээр бүппэт. Наһаа үчүгэй дии. Төһө даҕаны ыарахан буолларбыт да дии, олох холобура киһи санаата түһээн иин да эппэтэ буоллаҕа дии. Таах сибэ сүөһү иитэн иин диэн да. Эн олох холобура оннук санааҕа кэлбэт эбиккин дии. Кэлбэт эбиккин диэн буотах. Хим бир баар ба. Онно ханаалар киирэн ылаллар диэмитэр. Онно буллаҕына Бэбэр хайыым ба туох оҥостобут. Дьэ ону-маны куһаҕаны санаама хайаама дьэ. Аа, бэйэҕин бэйэҥ Наа оҥосторойдуун диэбит. Кыайыахтаахпын иин дьэ. Баҕатын кыайыахтаахпын. Баҕата хатаныахтаах дьэ. Көрүҥ бу наһаа үчүгэй бэйэ хымыыта. Бэйэ хымыыта хаҕа минньигэс суох буоллаҕа дии. Зато манна хымыыта көҥүл иһигин буо дии. Бу птицефабрика кууруссалар буоллаах дии. Шүйде хымыттылар да. Ото осанан аһыттан тутулуктаах дии. Хас куурусса элбэх кууруссалаах ойкутунда. Эдэр дьон санааларын күүһүн киһи сөҕөр, дьиҥнээх саха маннык буоллаҕа. Толлубакка иннин диэки баран иһэр, бэйэтигэр куруук эрэллээх. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар маннык кытаанах санаалаах, үлэттэн толлубат эрэ киһи ылсар, киирэр. Бу саха ыалын остуола бу. Ынах этэ дии? Аа, көрүн бу. Ынах сүөһүтэ барыта сыада. Хаан, ынырык минньигэс. Бу ынах хаана дии? Ити ынах хаана, биирэ һылгы хаана. Ээ, биирэ һылгы. Бу көрүн наһаа үчүгэй. Сүөһүлээх астаах буоллахха маннык аһын барыта бэйэ киэнэ буолар буоллаҕына. Бу мии. Ис миинэ. Хаан наһаа үчүгэй олох. Наһаа минньигэс. Атын бу да иһин киһи хайдах эрэ сүөһү иитэ-иитэ олоруох курдук дии. Михаил, үлэлээн аай киирэҕин уонна маннык ас кэннэ кылайбытын аһаа алар буолтахпа. Тэһэн диир. Наар балар бакара. Тута алан баран, чыкырдык ыталлык кайын булар. Аны маны көрө булакка, туох биһи буоттан бэйбит өбүгэлэрбит төрүт астара буоллаа дии. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Бу хаан наһаа үчүгэй олох. Михаил уонна Варвара ыараханы түбүгү сылайары аахсыбакка үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Аҕа уонтан тахса сүөһүлээх хаһаайыстыбаҕа техника суоҕа биллэн турар, үлэлэрин эрэ атахтыыр буолбакка, санааларын, эрэллэрин эмиэ кыаһылыыр. Ол да буоллар кинилэри кууспут модун күүс, үтүө санаа бэриммэт. Михаил иэмэх мастыы эрийсэр эр бэрдэ. Кинилэр туруу үлэһит, кытаанах санаалаах дьон. Бэйэлэрин кыахтарыгар, күүстэригэр эрэнэллэр. Маннык эрэ дьон толору олохтоох, көҥүл айана соргулаах буолар.